sangrai bawang putih dimasium sampai warnanya coklat atau sampai mengeluarkan minyak. Setelah itu kita kupas. Kupas, setelah itu agak berminyak dan ini wangi wangi banget. Setelah itu dihaluskan, jangan lupa nanti ditambah minyak kayu putih atau minyak telon, ya. Dihaluskan lagi, nggak halus-halus banget juga sih, yang penting ada rasa-rasa dikit lah buat dioles ke tubuh anak. Lalu kita balurkan ke tubuh anak, kayak ngomong-ngomong ini baru umurnya 1 tahun. 1 tahun kita batuk berdahak aja karena nular dari kakaknya. Nah, kita oleskan ke bagian perut, dada, dan juga jangan lupa bagian punggungnya, telapak kaki kalau bisa ya, menjidat. Lalu jangan lupa juga nih abangnya ternyata lagi batuk, kan ini biangnya batuk, dioleskan pakai minyak kayu putih dan bawang yang tadi sudah kita ekstrak minyaknya. Nah, ini adalah tips untuk menghilangkan batuk, berdahak atau kering pada anak. Semoga bermanfaat.